Croeso i ardd gymunedol Llanaelhaearn. Gardd Pontio'r Cenedlaethau, dementia. Mae rhai o'r boards yma wedi cael eu gwneud yn Hafod Hedd, canolfan ddydd i bobl yn dioddau hefo dementia, yn byw efo dementia. A mae rhai wedi cael eu gwneud gan plant Llanaelhaearn. This is the formal bit of the garden that was designed with people with mobility problems in mind. Fel da chi'n gweld, mae gennym ni 3 gwely uchel yma. Mae gennym ni dŷ gwydr. Mae gennym ni dipyn o goed ffrwythau wedi plannu'n fan hyn, a da ni hefyd wedi plannu coed eraill. Mae gennym ni le i roi mefus. Work has already started on our extension. This is our new site. The 3 raised beds are in place. Elfyn di hwn, a brocli di hwn. Da ni'n dysgu am cysylltiad rhwng tyfu hein a byd natur. About 7 years ago, a group of dog walkers and their friends got together because we all really loved being in this meadow, in this site. When we started managing it, it was a sheep and horse grazed field, there was very little to see, and there was only about 8 species of vascular plant or flowering plant per square metre. We're now in a position, having just very subtly managed it, cutting it once a year, quite late in the year, where we've got up to 30 species per square metre. One of the first things that we wanted to do when we started raising money for Ddôl was to create some interpretation that would encourage people to come into the meadow. We didn't want to put that interpretation actually in the meadow, so we put it here next to the children's play park. Croeso i Bwyd Bendigedig Rhiwlas. Angharadwy. Daru ni dechrau grŵp Bwyd Bendigedig Rhiwlas yma yn polytunnel ysgol Rhiwlas. Ac yn wreiddiol, grŵp o'n i oedd efo plant yn yr ysgol oedd i dod at ein gilydd i tyfu bwyd efo'r plant, i wneud sesiynau garddio efo nhw, i gwirfoddoli, i wella tir yr ysgol er mwyn lles ein plant sy'n hunan. Ers yn dechreuad, da ni wedi cael hwb trwy cael pecyn o offer garddio gan Cadwch Cymru'n daclus. A oedd hynny'n di cynnwys tŷ gwydr newydd, grafel i wneud llwybra, da ni wedi cael storfa offer newydd, da ni wedi cael llwyth o bethau fedrai'n hyd yn oed restru, oedd o fel magic porridge pot. Yn ogystal â hynny, da ni wedi gwneud cysylltiadau efo'r pentre, efo'r neuadd pentre, a efo'r cymdeithas tai a'r cyngor i cael garddio yn llefydd cyhoeddus yn y pentre sy'n dod â'r buddion i bawb. A dewch efo fi a na i ddangos chi. Yma yn y parc, da ni wedi dechrau plannu strip o blodau gwyllt. Mae yna gwrych o coed cynhenid fel cysgod ar ochr arall y parc yma. A hefyd coed fala bach a fydd yn rhoi ffrwythau mewn blynyddoedd i ddod.
be da ni'n trio wneud yn fama ydy tyfu bwyd mwyn helpu'r gymuned, dim just i gael bwyd ffres, ond hefyd i ddysgu sgiliau garddio. Achos mae'n sgil sy'n rhaid bwysig a da ni eisiau bod yn fwy cynhaliol a fysa neis i wneud hynna efo'n gilydd. It's great for me because I live up the hill and it's even windier up the hill and I only have 5 minutes walk to come to the allotment. Mae mor braf cael bod yma a rhoi rhywbeth yn ôl, nid yn unig i'r gymuned, ond i'r ddaear, a enwedig adeg yma'r flwyddyn. Tra da ni'n edrych amdano Gwanwyn, mae plannu coed yn rhywbeth mor llesol i'r enaid. Pan nathon ni ddechrau yma flwyddyn dwytha, oedd o jyst yn gau gwyrdd. A mae yna flodau bendigedig wedi dod i fyny. Mae yna berllan fach, mae yna wely Llanaelhaearn, a da ni eisiau plannu blodau hefyd denu prillwyr. Dwi'n cofio pan nes i'r ysgol yn Dyffryn Ogwen o fan'na, sawl flwyddyn nôl. Jyst cael o fan hyn, wedyn do'n am byd dros y 30 mlynedd dwytha. Ond beth da ni wedi wneud fel rhan o'r prosiect ydy creu lle i bobl i gymdeithasu, i dyfu pethau, ac yn hafan i fywyd gwyllt. Mae yna lwyth o goed i'r peillwyr, mae yna floda yma, mae yna lwyth o bethau gwahanol.